ngallingai matamda lau singubana punsi hingnaba maruoiba sinfam ama oina launarami. Lau singubada laumi amana lau taba maruhunba lau khawna jingba matamda afaba numit thaban yengduna thabak sunarami. Science na khamthengna chawkhatlaba matam asidadi ngallingeidagi leiraklaba thajanariba wakhal miyeng adudagi khara nathairakli. Matam amada akhang ahisingna semduna thanamlaba lau singubada yenglamba apha phattagi wakhal miyeng adu aikhoi khangminasi. Lau taba mapani panba tara mapani panba kumapani panba asidi lau da lai lai lau taba phaukhunba khawba tahuide tarani panba kunni panba kuntrani panbadi pamda lai lai lau ninba ithaila khong thaijinba mingonda piba tahuide leipak pokpa thangja ani makta lau tahaide. Phau hunba marini panba mapani panba tarani thuini panba tara marini panba tara taruni panba tara mapani panba kunni panba kuma thuini panba kun mangani panba kun tarukni panbada phau hunba phai. Nomaijing ningthokaba yumsa kaisa sagolsen irai numit asida phau hunba phai. Phau hunba numit ki phal nomaijing numita phau hunbadi manadi phai mahidi phatte ningthokaba leipak pokpa thangja numita phau hunbadi mahaisu manasu phatte yumsa kaisa sagolsen irai numita phau hunbadi manasu mahaisu phai. Phau hunbagi maion nomaijing yumsa kaisa irai numit ahum sida phau hunlabadi mai nongpok holu mapan mara mahai phai. Ningthokaba thangjata phau hunlabadi mai nongsu holu macha machu phai. Sagol sendi mai awang onduna hulu mahai phai. Leipak pokpadi mai makha onduna hulu mahai phai. Lau taba maruhunba lau khawba humni panba marini panba mangani panba tareni panba tarani panba tarahumdoini panbada lau taba maruhunba lau khawba phai. Nomaijing yumsa kaisa sagolsen iraida mathaki thabanshing asi oiba numisingda maru taba lau hunba bengba khawba lokba phai. Asumna lamdam asigi thajanabida yumpham oiba chatnabi kayagi matung ina lau singubagi thabak uthoknarami.